Halo teman-teman, assalamualaikum. Nah, ini adalah bumbu char siu ya, dan kali ini aku mau masak pakai bumbu char siu. Jadi tetap stay tune dan jangan di skip ya. Oke, langsung aja ya. Di sini aku ada tulang iga babi ya. Aku akan marinate terlebih dahulu. Aku pakai merica bubuk ya. Terus kemudian aku juga pakai garam ya. Habis itu kita kasih ini kecap asin ya. Kemudian aku tambahin gula juga ya. Terus yang terakhir aku kasih ini tepung maizena. Kemudian kita aduk sampai merata ya. Nah, setelah merata kayak gini ya, kemudian aku ambil ini ya, char siu, ini bumbu char siu ya. Ini nanti aku akan panggang ya. Kita kasih 2 sendok makan ya, ini 2 sendok makan full ya. Dan di sini aku ada 9 potong ini tulang iga babi ya. Nah, kemudian aku akan masukkan dalam kantong plastik ya. Kemudian aku mix ya. Aku mix sampai benar-benar tercampur rata kayak gini ya. Ini mudah banget lebih mudah pakai kantong plastik ya. Nah, kemudian aku ikat dan taruh dalam lemari es selama 4 jam ya. Nah, ini setelah 4 jam ini ya, kemudian aku taruh dalam ini piring kayak gini ya. Kemudian ini nanti aku akan panggang ya. Kita taruh semua kayak gini. Nah, setelah disusun semua, kemudian ini siap untuk dipanggang ya. Kita akan panggang ya selama 15 menit dengan suhu panas 180 derajat. Dan ini ovennya tadi udah aku panasin terlebih dahulu ya. Nah, ini aku atur 180 derajat dengan suhu panas dan 15 menit ya panggangnya. Dan ini setelah 15 menit ya, kemudian aku angkat ini, aku ambil ya. Kemudian aku akan olesin dengan madu dan kasih sedikit itu bumbu char siu-nya ya. Ini aku pakai 2 sendok madu dan 2 sendok char siu ya. Kemudian kita mix sampai merata. Nah, kalau udah merata kayak gini ya, kemudian kita akan olesin ke dalam ini daging yang tadi udah kita panggang itu ya. Kita olesin sampai merata. Jadi ini bumbu char siu ya dipanggang sama tulang iga babi, ini favorit banget ya di sini. Nah, setelah diolesin semua kayak gini ya, kemudian kita panggang lagi selama 15 menit dengan api yang sama ya. Dan ini setelah 15 menit lagi ya, kemudian aku akan balik ya. Kita balik semua ini dagingnya.
Nah, kemudian kita olesin lagi dengan itu bumbu char siu-nya ya. Kita olesin sampai benar-benar merata ya. Kemudian kita akan panggang lagi selama 15 menit. Ini setelah 15 menit ya, ini udah mateng. Jadi ini totalnya dimasak selama berapa ya, 45 menit. Dan setelah itu kita pindahin dalam piring ya, dan kita susun kayak gini sesuai selera aja. Nah, ini tulang iga babi panggang ya, dengan bumbu char siu-nya udah ready ya. Selamat mencoba, dan seperti biasa jangan lupa di like, comment, share ya, dan subscribe, and see you next video. Terima kasih.